Fàilte, a chàirdean, a chum na seirbheis againn an-diugh, ge b' e an àite anns a bheil sibh ag èisteachd. 'S e seachdain àrd-sheanaidh Eaglais na h-Alba a th' ann an t-seachdain-sa, agus mar sin tha sinn glè thoilichte gun do fhuair moderator ùr Eaglais na h-Alba, an Ceart-Urramach Maorair Jim Wallace, dà chlàradh thugainn, agus tha iad an lùib na seirbheis-sa. Aig deireadh na seirbheis, bidh esan a' leughadh a' bheannachaidh, agus cuideachd tha e air teachdaireachd a chlàradh anns a' Bheurla air luach na Gàidhlig ann an Eaglais na h-Alba agus àite na Gàidhlig ann an Eaglais na h-Alba. Is tha sinn glè thoilichte agus taingeil gun do rinn e sin airson na seirbheis againn an-diugh. Agus a-nis bidh ar caraid John Archie MacMhaoilein a' gabhail na seirbheis os làimh. Fàilte oirbh. Tha mi a' clàradh na seirbheis-sa ann an Eaglais Naomh Moire ann am Bòrnais ann an Uibhist a Deas. Agus an-diugh, tha e a' toirt subhachas air leth dhomh an cothrom fhaighinn beagan smaointean a chur mur coinneamh, agus gum bheil ùine againn còmhla airson meòrachadh a dhèanamh. Tha mi an dòchas gum bi deagh latha agaibh, agus gum bi na chluinneas sibh, agus nas cudromaiche na sin, na smaointicheas sibh air, a' toirt togail às ùr dhuibh, cothrom sgrùdadh a dhèanamh air ur beatha, agus, ma tha e freagarrach, an cothrom atharrachadh taca a dhèanamh nar beatha. 'S e sìth, toileachas agus suaimhneas na beatha a tha sinn a' sireadh. Tha mi an dòchas gum faigh sinn beagan dhe sin còmhla anns na mionaidean a tha romhainn. Tha sinn a' siubhal co-obrachadh diadhaidh a shealltainn an-diugh, agus anns gach ceàrn dhen t-saoghal agus anns gach suidheachadh beatha anns am faigh sinn sinn fhèin. Tòisichidh mi le ùrnaigh bheag còmhla. A Dhia, tha mi daonnan deònach ùine a chur seachad a' siubhal nan gnothaichean a tha mise a' faicinn mar chudromach nam bheatha, co-dhiù tha iad sin freagarrach nad phlean-sa no nach eil. An-dràsta, tha mi deònach an ùine a th' agam a dhùnadh do na cuspairean sin, agus sgrùdadh glan a dhèanamh air mo dhàimh riut fhèin, rim choimhearsnachd agus rim shaoghal. Tha mi deiseil airson aideachadh na nithean a tha gam chumail bhod sheirbheis, bhod ghaol, agus bho bhith faisg air na reachdan agus a' chomhairle a tha thu a' toirt dhuinn, airson a bhith beò ann an sìth, ann an soirbheachas agus ann an gaol. Thoir mathanas dhomh, airson a bhith neo-chùramach mu dhìlseachd rim chreideamh, airson a bhith a' dol an aghaidh fàintean, reachdan, brosnachadh agus stiùireadh a dh'fhàgadh mi airidh air an ainm Crìosdaidh. Thoir dhomh an neart agus an soilleireachadh a chumas mi dìleas anns an ùine ri tighinn, agus a bheir mi nas giorra dhut fhèin, agus do gach neach eile a tha co-phàirteachadh cothrom do ghràis. Na leig le mo bhacagan beatha a bhith nan cnap-starra dhomh, ach nan cothrom ionnsachaidh, ath-nuadhachaidh agus dòchais. Tha mi an seo an-dràsta airson tionndadh às ùr a thoirt air mo bheatha. Latha ùr, ceum ùr, dòigh-giùlain fhuaimichte airson saoghal nas fheàrr dhomh fhìn agus don fheadhainn a tha a' gabhail na h-aon cheumannan is a tha mi fhìn. Tha mi a' dèanamh ùrnaigh gum mair an nead a tha gam lìonadh an-dràsta, agus gun sgaoil e anns gach gnìomh a nì mi agus do gach neach ris an tachair mi. Cùm mi dìleas, cùm mi treun, cùm mi diadhaidh. An-diugh agus a-màireach, agus anns gach gnìomh a nì mi. Gum faigh mi an gràs seo tro do Mhac naomh Ìosa Crìosda, a tha beò agus a' riaghladh, maille riutsa agus ris an Spiorad Naomh, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Ciamar a chòrdadh e ribh coimhead air faighinn a' Bhìobaill ann an dòigh ùr? An leigeadh eagal no raice leibh gun sgrùdadh a dhèanamh? Chan e gun dèanadh sgrùdadh cron air ar creideamh, ach gum faigheamaid doimhneachd faireachdainn agus eòlas air na tha air a chur mur coinneamh. Gabhamaid earbsa à faclan an t-Sailm. Tha m' fheòil agus mo chridhe air fàilneachadh, is e Dia neart mo chridhe agus mo chuibhreann gu sìorraidh. Biodh misneachd againn an-diugh tuigse nas leithne a thoirt do fhaclan a tha anns a' chiad àithne. Is mise an Tighearna do Dhia, a thug a-mach thusa à tìr na h-Èiphit, à taigh na daorsa. Na biodh diathan sam bith eile agad am fhianais. Na dèan dhut fhèin dealbh-shnoite no coslas air bith, a dh'aon nì a tha shuas air nèamh, no a tha shìos air an talamh, no a tha anns na h-uisgeachan fon talamh. Na crom thu fhèin sìos dhaibh, agus na dèan seirbheis dhaibh, oir is mise an Tighearna do Dhia, agus is Dia éadmhor mi, a leantann aingidheachd nan athraichean air a' chloinn, agus air an treas agus air a' cheathramh ginealach dhiubhsan a dh'fhuathaicheas mi. Agus a dhèanadh tròcair do mhìltean dhiubhsan a ghràdhaicheas mi, agus a ghleidheas m' àithntean. Dè na faireachdainnean a tha againn nuair a chluinneas sinn na faclan aig a' chiad àithne? An e eagal gu bheil diathan eile againn a tha a' toirt suas ar neart agus ar n-aire? Diathan luideach saoghalta. No bidh sinn a' smaointinn nach eil turas aige seo dhuinne. No chan eil e a' ciallachadh rud sam bith dhuinn. Bha siud ann an àm an t-Seann Tiomnaidh. Tha gnothaichean eadar-dhealaichte a-nis. Saoil a bheil? Seachdain no dhà air ais, bha deasbad mòr a' dol air n-aghaidh mu dheidhinn comhairlean a thaobh daoine a bhith a' dol a choimhead air an fheadhainn teaghlaichean a bha a' còmhnaidh ann an taighean-cùraim. Bha cuid dhen bheachd gum bu chòir do dhaoine a bhith nas fosgailte, agus iad ag ràdh gun robh an stiùireadh a bhathar a' toirt seachad car fosgailte, le diofar seòrsa rudan air an ceadachadh ann an diofar seòrsa àiteachan agus sgìrean. Cuid eile ag ràdh gun robh a' chomhairle a bhathar a' toirt seachad ro chruaidh, gun for sam bith ga thoirt do dh'fhaireachdainnean nan teaghlaichean, no gu h-àraid na faireachdainnean aig an fheadhainn a bha air am fàgail fad ùine mhòr tro sgaoileadh a' Chovid gun neach gam faicinn, a' fulang leotha fhèin. Chan e deasbad ùr a bha seo idir, ach chuala mi e airson a' chiad uair air mo shon-sa co-dhiù, daoine a' cur air n-aghaidh gum bu chòir do na bha air a bhith air a chur mu choinneamh dhaoine a bhith air a chur ann an lagh, airson 's gum biodh fios aig gach aon dè bha ceadaichte agus dè bha math. A' fàgail ghnothaichean ann an dubh is ann an geal. A' smaointinn gu bheil facal an lagh a' dol gar stiùireadh. Nach tric a tha seo air daoine a mhealladh. Ged a b' e seo a' chiad uair a chuala mi seo mu dheidhinn Covid, gu dearbh chan e a' chiad uair a thaobh mòran bheachdan sgalaidh mu dheidhinn iomadach rud eile. Nach tric a tha mi air a bhith a' faighneachd, am bheil lagh a' dol a thoirt dhuinn an fhreagairt cheart, iomlan, fhreagarrach anns gach càs? Bhiodh an saoghal uile gu math na b' fhasa dhuinn nam biodh gnothaichean ann an dubh is ann an geal. Tha mo mhothachadh fhèin ag innse dhomh, nam biodh sinn deònach a rannsachadh gu fìrinneach, gum faiceadh sinn gu bheil sinn air a bhith fada bhon fhìrinn, agus tha eachdraidh chruaidh an t-saoghail ga innse sin dhuinn. Tha e inntinneach gum faod sinn coimhead air fàintean, riaghailtean, reachdan, mar leasachadh, mar leigheas, mar stiùireadh agus sàbhaladh. No faodaidh sinn cuideachd am faicinn mar mhilleadh no sgrios agus mar dhìteadh. Tha e a rèir dè seòrsa sùil a tha sinn a' toirt do chiallachadh an lagh. Dè an taobh bhon a bheil sinn a' faicinn ghnothaichean? A bheil samhla ann mu dheidhinn seo a dh'innseadh dhuinn cho fìor 's a tha seo? Tha mi a' smaointinn gu bheil. Nach tric a chluinneas sinn an dìteadh cruaidh air daoine a tha a' gabhail deoch-làidir a' tighinn bhon fheadhainn a tha air an chlaoidh sin a thoirt suas iad fhèin. Agus bidh sinn a' faighneachd carson agus ciamar nach eil iad a' faicinn, carson nach eil iad a' tuigsinn. Tha iomadach sgàil a' còmhdach na tha dol air n-aghaidh san t-saoghal. Iomadach dreach, chan e dubh is geal a-mhàin. Agus tha seo air fhaicinn bhon taobh aig an fheadhainn a tha a' coimhead air an lagh. An taobh mar as trice bhon a bheil sinn fhìn a' sgrùdadh ghnothaichean laghail no mì-laghail. Dè mu dheidhinn an dùil a bha fear no tè a rinn an lagh a' toirt don chuspair? Faodaidh sinn a bhith cinnteach nach robh sgàil sam bith fa-near dhaibh, ach teachdaireachd làidir, soilleir, deimhinne a thoirt seachad. A dh'aindeoin sin, tha sgàile de gach seòrsa, cha mhòr nach fhaodadh tu a ràdh dreach tartain, a' còmhdach tuigse dhaoine mu dheidhinn lagh sam bith. Tha e inntinneach dhuinne anns an t-suidheachadh anns a bheil sinn an seo, a' siubhal tuigse agus soilleireachadh air ar creideamh. Bidh sinn a' coimhead air laghan a' Bhìobaill, ma dh'fhaoidte an rud a tha sinn a' faicinn agus a chaidh ionnsachadh dhuinn mar chiad fhuarainn an lagh. Gu math tric, tha na fàintean anns a' Bhìoball, bhon a fhuair iad a' chiad leughadh, air a bhith air am faicinn mar neul mhòr dhubh a' suidhe os cionn a' chinne-daonna, agus a' maoidheadh sgaid air neach a thig nan aghaidh. Tha seo a' toirt dhaoine gu smaointinn gur e a' chiad rud a tha fa-near do Dhia, gur e ar dìteadh, ar glacadh a-mach. Ciamar idir a tha duine sam bith a' dol a sheachnadh dìteadh? Tha seo air a chur ann an dòigh car èibhinn le Robert Browning, agus chuir mi na sgrìobh e ann am faclan Gàidhlig. Tha bonn teagaisg mhòr gu muinntir Ghalatia le 29 dìteadh dlùth, gach fear le barantas cinnt, ma thig fàillig, gu bheil càrnadh lìonmhor de chobhartaich air a chùl. There's a great text in Galatians, once you trip on it, entails 29 distinct damnations, one sure if another fails. Tha e millteach gur e bacadh no dìteadh as motha a chì sinn ann an teagasg ar creideimh, ma tha sinn ga fhaicinn a-mhàin mar lagh. Thug Crìosda tionndadh eile ri sin. Thuirt e gun robh aon àithne ann a-mhàin a bha nas cudromaiche, nas làidire agus nas riatanaiche na tè sam bith eile. Dh'inns e dhuinn gur e gaol air Dia, air a chèile agus air ar saoghal a bu chòir a bhith os cionn a h-uile rud, gur e seo an lagh a bu mhotha dhiubh uile. Cò às a tha an neo-chosmhalachd a tha sinne gu math tric a' strì ris agus a' faireachdainn leis an seo a' tighinn? Nach eil e na chùis-sgràtha gu bheil an t-eagal gum bi sinn air ar dìteadh mar as trice nas làidire na an t-eagal nach eil sinn a' sealltainn gaol gu leòr? Tha mi a' smaoineachadh gur e call mòr a th' ann nach eil faireachdainn gaoil bho theagasg ar creideimh, ach a' fàgail sgrìobadh tana air ar pearsa, gun a' dol domhainn gar n-inntinn, gar n-anam, gar beatha agus gar cleachdadh-beatha. Carson a tha fàintean, riaghailtean agus reachdan riatanach anns a' chiad àite? Tha mi glè chinnteach nan robh aon tè dhe na 10 fàintean air nochdadh, nan robh na h-Iùdhaich air a bhith dìleas don treubh, don chreideamh, a bha gan aonadh ri chèile. Leugh sinn anns a' Bhìoball fhèin gun robh dealbhachadh agus snaidheadh idiolan a' dol air an aghaidh, gun robh daoine buailteach air a dhol air sheachran. Bha seo a' ciallachadh, chan e a-mhàin gun robh iad fhèin buailteach air a bhith air an call, ach gun robh an treud air fad ann an cunnart, air a lagachadh le eas-aonta agus sgaradh, fosgailte do chunnart bho threubhan eile. Bha na riaghailtean gu cinnteach airson gnàth-theagasg a' chreidimh a chumail beò, ach cuideachd airson an treubh a chumail fallain, teann agus ceangailte ri chèile. Bha nàdar de shanas poilitigeach a' tighinn a-staigh. Agus ma dh'fhaodte gur ann mar sin a thàinig e, gun robh meas agus gaol air gnothaichean an spioraid agus an anama a' gabhail àite nas lugha. Agus ma dh'fhaodte gun do rinn na fàintean iad fhèin tuilleadh milleadh air deagh rùn an fhìor chreideimh. Bha e a' tarraing dhaoine gu smaointinn nach robh ann ach na fàintean a leantail agus mar sin gun robh an dleastanas dèante. Le bhith teann air facal an lagh, cha robh spiorad an lagh a' faighinn na suim air an robh e airidh. Agus bha a thuigse fhèin air an lagh an uair sin nas cudromaiche dhan a h-uile duine. Ann an linn Eaglais agus Creideamh Chrìosda a bhith air a stèidheachadh, saoilidh mi nach tàinig tionndadh cho mòr sin bho rabhadh Chrìosda mu dheidhinn gaol. Tha cuibhrig de spàirn, cogadh, eas-aonta, deasbad agus buaireas air ar n-eachdraidh a chòmhdach bhon uair sin. Tha còmhsachadh is trod mu dheidhinn cò aige a tha fìor thuigse ceart air na ceudan agus na milleanan eile a tha a' tighinn às an dèidh, a' feuchainn ri shealltainn cò tha ceart. Bha na Phàrasaichean agus na Sgrìobhaichean math gu faclan an lagh a chur mu choinneamh dhaoine. Sin an fheadhainn a tha air an dìteadh le Crìosda. Mur tig ur ceartas nas fhaide na ceartas na Sgrìobhaichean agus na Phàrasaichean, cha tèid sibh a-staigh do rìoghachd nèimh. Cò tha ceart? Tha e doirbh lagh agus gaol a chumail anns an adhar aig an aon àm. Ma dh'fhaodte gum biodh e math dhuinn nam biodh deagh eòlas agam air an lagh, ach nach ann a bhiodh e math nam b' urrainn dhomh a bhith cinnteach à doimhneachd mo ghaoil fhìn. Mo làmhan shìn mi riutsa suas, aingil tha m' anam ort. Ann leam mar bhios fearann cruaidh air tiormachadh le tart. Èist rium, a Thighearna, gu grad, ghair às dom anam bochd. Do ghnùis na ceil chum nach bi mi mar ghleann a thèid sìos don loch. Thoir orm gun cluinnear leam gu moch guth binn do chaoimhneis gràidh, oir annad chuir mi fhìn gu mòr mo dhòchas is mo dhòigh. Am bealach fòs an gluaisear leam, thoir orm gun aithnich mi, oir riutsa tha mi togail suas mo spiorad thruaigh, a Dhia. Om nàimhdean giùineach teisrig mi, o Thighearna is a Rìgh, ad ionnsaigh theich mi fòs a chum gum falaichte leatsa mi. Do thoil a dhèanamh teagaisg dhomh, oir is tu mo Dhia gu beachd, os Dia do Spiorad, treòraich mi gu tìr na fìreantachd. Sgàth d' ainm beothaich mi gu treun, a Dhia Iehòbhah mhòir, sgàth d' fhìreantachd saor m' anam bochd o thrioblaid ghort 's o leòmhann. Mo làmhan shìn mi riutsa suas, aingil tha m' anam ort. Ann leam mar bhios fearann cruaidh air tiormachadh le tart. Èist rium, a Thighearna, gu grad, chaidh às Às do m' anam bochd, do dhris na cèill chùm nach bi mi. Mar dhruim thèid sìos don chloich. Thoir orm gun cluinnear leam gu moch, gu binn do choibhneis ghràidh, oir annad chuir mi fhèin gu mòr mo dhòchas is mo dhòigh. Am bealach fosan gluaisear leam, thoir orm gun aithnich mi, oir riutsa tha mi a' togail suas mo spiorad thruaigh, a Dhè. Gum biodh sinn air ar lìonadh le gràs a sheallas ar slighe dhuinn, a stiùireas ar ceumannan, agus a bheir dhuinn neart airson taic a thoirt do ar co-thaistealaich. Sinn aon ann an ainm agus ann an obair Chrìosda air feadh an t-saoghail gu lèir. Amen. I have on my bookshelves an anthology of Scottish religious poetry. What struck me when I first opened it was just how many of the poems were originally in Gaelic and required an English translation. It made me more conscious of the rich heritage bequeathed to all of us in Scotland by forebears who expressed their faith so eloquently in the Gaelic tongue. Just as it is important that those of us who are non-Gaelic speakers can, through translation, gain access into these insights, so too should we recognise the importance for those for whom Gaelic is a mother tongue, who have learnt Gaelic at home, through Gaelic medium education, or through study in later life, to worship God and to nourish and express their faith through the medium of an historic mother tongue. I'm conscious that just as the popularity of Gaelic has grown in our wider society, and not just in Scotland, the indications are that its use within the Church has slipped backwards. Over time, services which were traditionally Gaelic only may have become bilingual, or even English only. However, the challenges of the last 14 months and the development of online worship have also highlighted opportunities. Through online broadcast of live services and the posting of pre-recorded services, more people have been able to join in worship in Gaelic. Moreover, one of the problems encountered in the recent past, the shortage of Gaelic-speaking ministers or those with the confidence to read from the scripture in Gaelic, can be addressed by accessing preachers and readers from literally all over the world. It has been possible for worship to have been enriched by recordings of singers from many different places. As we move to the new normal, whatever that may be, it will be important to harness and build upon these developments. At the same time, I am aware that there have been groups in the Church which have been looking at how we can address the challenges whilst promoting the development of Gaelic in different ways throughout the Church of Scotland. I cannot anticipate what will be in any report which may come to a future General Assembly, but I can say that as a church, our worship and our mission must surely be enriched and strengthened by embracing all the strands of our historic heritage. A-nis, gu robh gràs a' Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè agus co-chomann sholais an Spioraid Naoimh, maille rinn uile o seo a-mach agus gu bràth. Amen.